Tatako sisilefu tatako. Yinja nguhamaki. Ndongo sines. Umjonge ngathanga phela. Usela amanzi abandayo. Umunce nebhombe ezithengiswa apha. Yabona sines, khaye kutatam. Khajonga utatakho lo mane uthi nqa xa ngutatam. Into ayifunayo ayikho tu butywala qha. Yinto encinci utatakho xa ngutatam. Jonga utatako. Ubole ematyaleni ngoku. Kodwa upe 6-month contract. Akhange akuthengele nix. Yabona usana nawe wena sines. Losana nawe wena. La ihumbela lento loyimali uqalile la ihumbela qha lapho ubhalona walibala uyikuba akubuzulisa maka uyenze futhi upeyile into na wena ngokuhlala namhlanje mpethe andinaniki yava uyayazi Usandopeya. ndipeya nge-25 nge-26 andinaniki hayi kanjani uyenza iyatyiwa imali unolo hlobo hey uyayazi ngathi ukonyene nemali ukubhokse ubhubhe ngoku omawawo bakhule bonitayiti ukamasipala foni yintoni hayi kwekwe imali yatyiwa imali yatyiwa yasesale mshida mna ndipeya nge-25 nge-26 ndenza so andinayo imali hayi ndayenziwa le wendi nezikopa ndiyajama ndihlelapho andikho uyandibona nawe ndipholile nje andikho uthina awunafoko usandopeya ngoku ndijampe izikopa ndikandibhatale nomnye cela umama somzita lona ndinganwe yintoni mngani wami inganekile selamana hlakahlaka hayi bo unjani madoda hey nando hakuhle ndoda enkulu mani kusela ngibolekela mpahla man irayi noba imanzi ngibolekela hayi bo ndiyiswile nje pha kuwe wena manando hayi hlakahlaka wena usele yabo uyibolekile kaloku dlanga ushota amathokazi kaloku dlanga oh iyazala imali yakho kakuhle gqithi ulibele tesayo ngenabantwana musulibele kuzalisa imali uye kuzalathi uzalisa inkosikazi abantwana ndifuna amathokazi akasigcibe kuloo nto imali yabona bedlange imali andinayo nanto andinayo nyanta nanto uxolo mkhulwa wami ndiphinde ndikubone linkulu inganje uhamba ke Anthony because ikhona nenye lisanokubuza kodwa siza usandobuzwa ngosibhedla inganje uhamba apha yabona sekufika enye ngoku hey bafo hey ubole nyana yini nomzini wo